Helo ac i Ni Bia'r Dewis heno gyda'r urdd. Heno fi fydd i'n siarad i nifer o siaradwyr ifanc am yr etholiadau seneddol sydd yn dod i fyny a barnau nhw yn enwedig am y lleisiau o bobl ifanc a pam dylsech chi pleidleisio. Mae gennych chi y cyfle bendigedig yma am y tro cyntaf eleni fel unigolion 16 ac 17 oed i pleidleisio am y tro cyntaf. Felly rydyn ni'n mor awyddus i glywed ohonoch chi. Gallech chi siarad i ni trwy Trydar, Facebook ac Instagram wrth defnyddio'r hashnod Ni Bia'r Dewis. Felly, ymlaen i siarad cyntaf sydd gyda ni yw Erin Owain, a mae hi'n asesydd risg newid hinsawdd sy'n cynghori llywodraethau, cwmnïau a banciau am sut i wynebu risg o newid hinsawdd. Erin ydw i, a dwi'n asesydd risg newid hinsawdd yn gweithio yng Nghaerdydd, ac fel rhan o fy swydd dwi'n cynghori llywodraethau, cwmnïau a banciau ar sut i wynebu risg o newid hinsawdd. Wrth i'r llanw ddechrau troi ar Covid-19, mae'n amser i ni gyd ddechrau meddwl sut fath o Gymru ydyn ni am ei greu. Mae pwysigrwydd tystiolaeth gwyddonol o fewn penderfyniadau gwleidyddol wedi ymlygu hyn eleni yn fwy nac erioed, wrth i ni gyd droi at fapiau, graffiau a data am gyngor ar y pandemig. Ac eto i gyd, wrth i wyddonwyr weiddi ar wledydd y byd i symud yn gynt i daclo newid hinsawdd, araf iawn ydyw hymateb. Mae eleni wrth gwrs yn flwyddyn allweddol, wrth i COP26 ym mis Tachwedd fod yn gyfle i arweinwyr y byd ddod at ei gilydd mewn undod i daclo newid hinsawdd. Diolch i'ch dyfalbarhad chi, fel pobl ifanc, gyda Fridays for the Future, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i greu gwlad fydd yn net zero erbyn 2050. Ond un cam bach di gosod targed, rwan mae'r gwaith caled yn dechrau, ac yn fwy nac erioed, rwan mae angen rhoi pwysau ar y Llywodraeth i ymrwymo i dargedau llymach, i greu polisïau gwyrdd hir dymor, ac i fuddsoddi mewn prosiectau blaengar a theg. Sut dyn ni'n cyrraedd y targed? Pa fath o fuddsoddiadau? Wel, mae hynny fyny i chi. Eich llais chi fydd yn siapio penderfyniadau'r Llywodraeth. Dyma di pŵer eich bleidlais chi ar fai y chweched eleni. Ydych chi ymweld y Llywodraeth yn buddsoddi mewn diwydiannau gwyrdd, glân a saff, neu'n buddsoddi mewn atomfeydd niwclear a fydd yn cyrraedd y targed yn gynt? Beth am fuddsoddi mewn prosiectau ailgoedwigo neu ailwylltio, ceir trydan ta hydrogen? Beth am bolisïau sydd yn edrych ar ôl y pobl fi'n cael ei effeithio fwyaf gan newid hinsawdd? Effaith hanesychion ar fywyd y ffermwyr? Effaith cynyddol glaw trwm a tirleithriadau ar gymoedd y de? Effaith codiad lefel y môr ar ein hardaloedd arfordirol? Rhaid i bob agwedd yn bywyd ni newid, o'r bwyd yn ei fita i'r ceir a'r bysiau dyn ni'n ddefnyddio i'r dillad dyn ni'n wisgo. Dyma newid aruthrol i gymdeithas, ac mae'n bwysig bod y newid hwnnw yn un teg sydd ddim yn gadael neb ar ôl. Ar drothwy'r chwyldro gwyrdd, dyma amser i droi y targed o net zero yn gyfle i siapio Cymru, y Gymru newydd, eich gwlad chi. Heb os, mae'r byd yn newid, ac felly mae gen Gymru ddau ddewis. Ymateb heddiw i greu polisïau blaengar hir dymor gwyrdd, neu ymateb yn rhy hwyr a gwynebu colledion cymdeithasol, economaidd ac amgylcheddol a aruthrol. Do, mi nath Cymru chwarae rhan ganolog yn y chwyldro diwydiannol canrif a hanner yn ôl. A wnaeth Cymru elwa o hynny, tai ai gwledydd eraill a wnaeth elwa. Heb os, mae'r chwyldro gwyrdd yn mynd i ddigwydd, ac mae gen Gymru potensial i chwarae rhan blaengar eto. Ydych chi am adael i hanes ailadrodd i hun? Diolch i chi am godi'ch llais a phrotestio, ac oherwydd hynny, mae Cymru wedi cymryd y cam cyntaf ar ei siwrne tuag at net zero erbyn 2050. Ond mae llawer mwy o waith i wneud erbyn hynny. Ac felly, dyma gyfle i chi fynd â'ch llais gam ymhellach
a hynny i'r blwch bleidleisio. Cofiwch, defnyddiwch eich pleidlais ar fai y chweched i greu y Gymru newydd. Diolch enfawr i Erin Owain fyna. Fyna mi soniodd Erin am rhai o'r opsiynau o sut i daclo newid hinsawdd, diwydiannau gwyrdd, egni niwclear, ail godwigo, ceir trydan a cheir hydrogen, mae'n drwy gen i. Be fysech chi yn hoffi gweld y llywodraeth nesaf yn ei wneud i daclo newid hinsawdd? Cofiwch, cysylltwch gan ddefnyddio'r hashnod Ni Bia'r Dewis. Lan y nesaf, mae gen i ni Lloyd Warburton. Mae Lloyd yn fyfyriwr yn Ysgol Penweddig yn Aberystwyth lle dwi, ac wedi bod yn rhedeg gwefan coronavirus Cymru sy'n rhannu ystadegau dyddiol am y sefyllfa coronavirus yng Nghymru. Fel ydych chi gyd yn gwybod, mis nesaf ar y 6 o Fai, bydd pobl ifanc 16-17 mlwydd oed yng Nghymru yn cael cyfle i bleidleisio mewn etholiad cenedlaethol am y tro cyntaf. Felly, pam ydy hwn yn beth bwysig? Wel, yng Nghymru, rydyn ni'n cael cyfle i bleidleisio mewn etholiadau i'r Senedd ac i gynghorau lleol. Bydd yr etholiadau i'r cynghorau yn digwydd blwyddyn nesaf yn 2022 yn mis Mai hefyd. Ond hwn yw yr unig cyfle i ni fel pobl ifanc am 5 blynedd i bleidleisio. Yr etholiad nesaf yn 2026, mae'n bosib byddwn ni yn ein 20au, felly yn pleidleisio mewn pob etholiad gobeithio. Ond mae'n bosib hefyd bydd lot o bobl yn oed ni wedi gadael Cymru ac yn pleidleisio mewn etholiadau eraill, enghraifft mewn Lloegr neu'r Alban neu ble bynnag dyn ni'n mynd i symud i. Mae hwn yn cyfle unigryw i ni fel pobl ifanc i bleidleisio ar y pethau sy'n bwysig i ni yn penodol, enghraifft ysgolion, pethau cymdeithasol, ac yn ymwedig o amgylchedd ar hyn o bryd. Felly mae llawer o opsiynau ar y bwrdd, mae gan pob plaid syniadau gwahanol, ond dyma'n cyfle ni fel pobl ifanc i dewis un a dweud rydyn ni'n cytuno gyda hwn a rydyn ni eisiau i'r bethau mae'r manifesto nhw yn dweud i ddigwydd. Sy'n wych oherwydd sa'n credu bod llawer o gwledydd eraill o gwmpas y byd yn neud hwn i unrhyw un sydd dros 18 mlwydd oed. Fi'n gwybod mae'r Alban yn ers 2014, ond dydy Lloegr ddim, dydy Gogledd Iwerddon ddim, a sa'n credu bod llawer o gwledydd o gwmpas y byd yn Ewrop neu Gogledd America yn chwaith. Felly cymrwch mantais ar hwn. Mae'n bwysig ac mae'n arbennig i ni fel Cymru bod gen ni'r cyfle i bleidleisio fel pobl ifanc. Hyd yn oed os nad yw'r ysgolion, amgylchedd a pethau cymdeithasol yn bwysig i chi, dyma'ch cyfle chi hefyd i siarad ac i ddweud hwnna. Mae'r plaid chi'n pleidleisio drostodd yn gwneud pethau gwahanol. Mae gyda nhw blaenoriaethau gwahanol, felly pleidleisiwch ar rheina, peidiwch a methu pleidleisio jyst oherwydd bod y pleidiau'n ffocysu ar pethau anghywir i chi. Mae gan pob blaid set o bolisïau ac rwy'n siŵr i pawb ifanc, mae o leiaf un plaid yn dweud beth ydych chi'n meddwl hefyd. Felly does dim esgus i chi methu pleidleisio. Mae hwn yn rhywbeth bwysig iawn. Mae'n wneud yn glir i y gwleidyddion ac i bobl hyn bod pobl ifanc eisiau pleidleisio. Mae pobl yn gwneud y dadl, wel, sa'n credu bod pobl ifanc mor politically engaged â pobl hyn sydd falle'n wir, ond dyma'n cyfle i brofi nhw'n anghywir. Felly pleidleisiwch mis nesaf a dwedwch wrth pawb arall sy'n dweud na dylen ni bod ni eisiau pleidleisio, rydyn ni angen pleidleisio ac rydyn ni yn edrych ymlaen at dyfodol newydd i Gymru. Oedd Lloyd yn sôn fyna mae Cymru yw un o'r gwledydd cyntaf i ddod ar oed pleidleisio lawr i 16. A mae hwnna'n wir, dim ond tua dwsin o wledydd eraill sydd wedi gwneud hyn. Ydy hynny'n rhywbeth chi eisiau gweld mwy o wledydd yn ei wneud? Os gyda ni unrhyw ymatebion wedi dod ar Twitter yn siarad am... Mae neges yn dod yn dweud mor falch bod pobl 16-17 oed yn cael y cyfle i defnyddio eu llais mis nesaf. Mae fod yn bwysig i ni gyd cofio i fynd i pleidleisio. Dim amser hir dyn ni nawr tan bod yn cael i gofrestru. Edrych ymlaen i'r cynhadledd Ni Bia'r Dewis. Diolch Cai am hwnna. Mae y siaradwr nesaf yw Gwenllian Rhys, a mae hi newydd dron 18, a mae hi'n aelod o wrthryfel difodiant. Mae hi wedi dweud,
I mi, mae'r etholiad yma yn gyfle i flaenoriaethu nid yn unig cyfiawnder yn y system gyfreithiol, ond hefyd cyfiawnder hinsawdd ac ecoleg. Pleidlais. Ar y chweched, y wawr yn gronedig ar arwyneb afon. Gobaith disglair yr hael, tân oer y bore buddigol. Cynhedlais yn cyrraedd at gatiau democratiaeth. Sut anrhydedd ydyw i fy mendithio am hawliau dynol? Sut garedigrwydd i ddatclymu fy nhafod? Parchwch fy hawl i fod yn ddiolchgar ond dig. Nid chwedl i democratiaeth bellach, nid cysg bleidleisio sydd ar ddiwedd yr enfys. Ni talaf bellach gwaed ac aur am gael fy ngair a glendid aur. Ni arrosaf yn dawel am y glaw. Awn i'r afael a'r llofrydd fodern sy'n cuddio yn yr exhaust, yn chornelu dirmygus cegau gwleidyddion, yn gwinion llygaid ein plant. Ar y chweched, corn simdde pwerdi, mwg mewn bwa o'r ddaear i'r nef, o'r uffern, ocsid nitraidd a'r belerindod farwol rhwng car a chwrff, sigarennau'r ganrif newydd yn crigi lleisiau'n babanod. Ers pryd ydy asma'n etifeddiaeth derbynol. Mae'n bryd camu trwy drych, a throi'r byd benni weired. Yn fy nghanol o hyd, nid alus a dwyf, ond ewa. Yn tagu ar onanau llwch, lladron bychain bywyd, llechwyr yr ysgyfaint. Mae'n bryd cofio, mae coedig yw ein gwythiennau, a chylchedwaith y mynydd. Mae pryd yr ydym, a ffryd yr aroswn, ac mae afon yw ein cymdeithas, llif dragoedol sy'n ymlwybro i balu bynnag y mynwn. Diolch enfawr i Gwenllian am y cerdd ffantastig yna. Oedd yn really touch o calon fi, i fod yn dig. Lan nesaf, mae gen ni Zara Arami sy'n newyddiadurwr o ITV Cymru a hefyd Hanch S4C. Helo, Zara dwi'n newyddiadurwr i ITV Cymru a i Hanch S4C, a dwi yma i siarad amdan wleidyddiaeth yn yr oes digidol, sydd ddim mor boring am y swnio dwi'n gaddo. Obviously, mae gwleidyddiaeth wedi bod rownd ers sbel, ond petai chi'n gofyn i fi blynyddoedd yn ôl os o'n i'n berson gwleidyddol, swn i fel, who, me? Political? Surely not. Ond dwi wedi dod i ddeall bod fi'n ymwneud â gwleidyddiaeth lot mwy na oedden ni'n meddwl, a dwi'n siŵr bod chi hefyd. O Gen Y i Gen Z, da ni gyd wedi ymwneud â gwleidyddiaeth mewn un ffordd neu'r llall. Os di'n rhannu infograffig ar Instagram neu'n retweetio rhywbeth ar Twitter, mae gwleidyddiaeth mewn rhyw ffordd wedi mynd yn mainstream. Dros y blwyddyn diwethaf, da ni wedi gweld pŵer cyfryngau cymdeithasol, os di'n achosion o anghyfiawnder, creu deddfau, neu dal gwleidyddiaeth neu gwleidyddion yn atebol. Mae'n genhedlaeth ni isio ysbardun o newid. Da ni'n gweld hyn trwy'r ffordd da ni'n rhannu petitions, cynnal protestiadau, a'n defnydd ni o social activism, yn gwneud siŵr bod gwleidyddiaeth yn gwrando ar ein llais ni. Ac os da ni'n licio fo ni ddim, mae gwleidyddiaeth yn effeithio ar bob un o'r pethau yma. Pan o'n i o'r oedran pleidleisio, do'n ni'n rili gwybod be oedd gwleidyddiaeth, heb sôn am gwybod sydd wedi ymwneud â fo ar gyfryngau cymdeithasol. Oedd dim hynna oedd fi a met fi'n rili trafod ar MSN a Bibo. Ie, dwi yn hyn. Ond erbyn heddiw, mae cyfryngau cymdeithasol wedi dod yn gartref i lot o wybodaeth, a mae gwleidyddiaeth yn ei chanol hi. Mae Twitter efo 353 miliwn o ddefnyddwyr yn bresennol, a Instagram efo 1 biliwn o ddefnyddwyr yn rhyngwladol. A pa oedran sy'n ymwneud â'r apps yma yn fwyaf aml? Ni, y pobl ifanc. Fel da ni'n gwybod, mae'r byd digidol yn newid trwy'r amser, a mae trends yn dod i'r golwg bob 5 munud mae'n teimlo. So, dio ddim yn sioc bod y cynhedlaeth yma wedi addasu'r ffordd ni'n derbyn newyddion a gwleidyddiaeth. So, mae gwleidyddiaeth allan yna, ond ydio yn ddigon dealladwy. Dros y wythnosau diwethaf, dwi wedi bod ar bach o mission yn siarad efo pobl ifanc ledled Cymru amdan pleidleisio am y tro cyntaf. A bod nhw'n absolutely gast bod nhw'n cael pleidleisio am y tro cyntaf, maen nhw'n deud bod diffyg addysg ag wybodaeth allan yna ar sut i wneud a be yw gwleidyddiaeth. So, Sara,
Sut allai cael adnodda dysgu amdan wleidyddiaeth heb y bit boring, heb y jargon a'r party politics? Yn 2019, lawnsiodd Hans dim Spin, sy'n platfform newyddion digidol sy'n byw ar Instagram, Twitter a hyd yn oed TikTok, yn benodol i torri trwy'r crap ac i ddod â'r gwybodaeth pwysig i chi. Way back when, ond un o'r newyddiadurwr, oedd efo'r tasg enfawr i wneud yr etholiad cyffredinol yn 2019 yn cool. Neu'n dealladwy o leia. Rwan dwi wedi pasio'r baton ymlaen i Maia a Lloyd, bydd yn dod â'r gwybodaeth amdano yr etholiad y Senedd i chi. Allwch chi ddisgwyl how-tos, explainers a manifestos, sydd essentially yn manifestos heb 50 plus o dudalena a paper cuts. So wrth i nhw wneud y legwork gyd i chi, allwch chi eistedd yn ôl, scroll drwy'ch ffôns a just ymlacio. Ond unwaith da ni yn ffeindio platfform gwleidyddol da ni'n licio, sut wedyn da ni'n gwneud yn siŵr bod y gwybodaeth yna yn dod off yn honnell dibyniadwy? Mae hynny hollol fyny i chi. Ond mae'n bwysig gyda fake news yn wastad yn ffeindio ei ffordd mewn i'n newsfeeds ni, bod ni'n gwybod yn union lle mae gwybodaeth yma yn dod o. So meddyliwch, ydw i'n trystio y ffynhonnell yma? Ydy'r platfform yma yn ddiddiedd ac yn deg? Ble mae'r gwybodaeth ma'n dod o? A pwy sy'n rhannu'r gwybodaeth yma ac mewn pa cyd-destun? Os mae'n helpu chi wybod, mae gyfrifoldeb a'r cwmnïod newyddion yn gynnwys y rai sy'n creu gwybodaeth i socials i fod yn hollol diddiad a'i rhoi sylw teg i pob flaid yn ystod etholiad. A mae'r gwybodaeth maen nhw'n defnyddio yn fwy na tebyg yn dod o y ceffil, so ydych chi eitha saff yn fyna. So rwan dyn ni'n gwybod ble a sut i ffeindio adnodda ar-lein a sut i wneud yn siŵr bod nhw'n legit. So mae lawr i chi rwan, mae'n amser i chi droi retweet mewn i'r reality a lleisio eich ban chi ar y chweched o fai. So rhannwch, dilynwch a hoffwch gwleidyddiaeth, ond cofiwch bod croes yn y blwch yn lot pwysicach na tic wrth eich enw. Diolch i Zahara am y fideo yna. Y cwestiwn am hi'n gofyn yw, ydy gwleidyddiaeth digon glamorous a chyffrous? Ydy gwleidyddion hyd yn oed yn deall cyfryngau cymdeithasol? A sut i gyrraedd y platfforms mae pobl ifanc yn ei dilyn a'i defnyddio? Nesaf mae gyda ni Megan, a mae Megan yn dod o Gaerdydd yn 28 mlwydd oed ac yn gweithio fel swyddog, cydraddoldeb a chynhwysiant anabledd i Anabledd Cymru. Mae chefndir yn cynnwys gweithio yn y celfyddydau, yn enwedig celfyddydau cymunedol ac fel actor anabl. Mae Megan yn angerddol bod y celfyddydau yn agored i bobl o bob cefndir ac yn gweithio tuag at sicrhau cydraddoldeb i bobl anabl. Heia, enw fi yw Megan a dwi yma i ymateb i'r cwestiwn pam pleidleisio. So, i fi, i bod yn amlwg, dwi'n meddwl bod yr ateb yn gallu bod yn un weddol syml. Pam yn bersonol dwi'n dewis i bleidleisio a pam dwi'n meddwl ddylse pobl eraill sydd efo'r cyfle bleidleisio yw oherwydd bod gennym ni'r hawl. Mae gennym ni'r hawl i cael barn ar y dyfodol fyddwn ni'n rhan ohono a cael effaith ar sut mae'r gwlad ydyn byw yno yn cael ei siapio. Fel rhywun sy'n hunaniaethu fel menyw ifanc, fel person anabl a fel rhywun sy'n rhan o'r gymuned o HDT, dwi'n gweld pwysigrwydd i fi fy hun lleisio fy marn ar sut dwi moyn i dyfodol Llywodraeth Cymru edrych. Oherwydd trwy wneud hyn, dwi'n gallu trio sicrhau bod y plaid sydd yn pŵer, yr un sydd yn reoli sut dyn ni'n byw yn bywydau, yn mynd i bod yn un sy'n cefnogi ac yn rychioli fi ac yn ymdrechu tuag at cydraddoldeb a cynhwysiant sy'n mynd i alluogi fi a caniatáu fi byw bywyd sy'n gyfartal â bobl eraill yn y gymdeithas. A dyma be mae'r pŵer o pleidleisio yn gallu wneud. Mae'n gallu rhoi'r cyfle i chi cael barn ar sut mae'r Llywodraeth yn mynd i edrych a os mae'n un sy'n mynd i cefnogi a ymdrechu tuag at y pethau sy'n rydych chi'n credu yno. I fi, dwi'n dod o cefndir creadigol, so mae'r celfyddydau'n rhywbeth pwysig i fi, oherwydd mae wedi siapio'r person rydw i heddiw, a dwi'n meddwl bod y celfyddydau'n rhywbeth sy'n mor bwysig i roi'r cyfle i pobl mynegu ei hun mewn ffyrdd angonfensiynol. Mae hefyd yn rhoi'r
cyfle I pobl dysgu mewn ffordd gwahanol, a hefyd yn gallu helpu gyda iechyd meddwl pobl. Mae yna lot o bethau, lot o positives sy'n gallu dod allan o y celfyddydau bod yn rhan o bywydau pobl. A dyma rhywbeth dwi'n teimlo angen droso. Mae pawb efo rhywbeth, maen nhw'n teimlo'n angerddol droso, a maen nhw moyn fod yn un o'r pethau sy'n cael ei blaenoriaethu pan bod cyllid yn cael ei dosbarthu. A trwy pleidleisio, dyma sut dyn ni'n gallu cael effaith, trwy roi barnu ar y pethau yma, dyma sut dyn ni'n gallu cael effaith ar sut bod y pethau ni'n angerddol dros yn cael ei effeithio. Felly, I fi, pam pleidleisio yw rydych chi efo'r hawl I dewis pa dyfodol rydych chi moyn bod yn rhan ohono. Diolch enfawr fyna I Megan. Mi oedd Megan yn sôn yn fyna, mae beth sy'n gyrru hi ydy'r peth mae hi'n angerddol amdano, sef y celfyddydau. Be ydy'r peth yna dwi ti'n angerddol drosto fo, sy'n gyrru chdi fwy na dim byd arall? Dyna'r lle mwyaf pwysig I ddechrau os ydych chi'n gofyn pwy I bleidleisio drosto. Nawr mae gen ni Cai. Can gan Cai yn sôn am thema o bleidleisio a gyda dewis sut rydym yn byw a pwysau ein dyfodol. Ar diwedd y diwrnod, mae'n mwy na darn o bapur ein dyfodol yw pan dyn ni'n pleidleisio. Mae Cai yn artist o Ben y Groes yn Gwynedd, cafodd o ei dricio I ddysgu gitar, a mae o wedi rhyddhau EP a sengl newydd yn ystod y 5 mis diwetha. Mae'n disgrifio ei fiwsig fel sŵn gwlyb sy'n eistedd rownd genres bedroom/dream pop, sydd yn swnio'n delfrydol. Popeth yn glan yn ein meddwl, heb fraint I gytuno â chdi. Mor syml a darn o bapur, rhywun pwyso a dyfodol ni. Od bo ni'n cael y dewis, dyma fo wedi diweddaru. Effaith sŵn ar ein presenoldeb, dyma ffaith I ni gael y newid. Mwy na darn o bapur, opsiyna mwy eglur. Dewis ein lefela, mynd ymlaen at y ffyrdd I bynnag ni'n mynd. Ni sy'n bia'r dewis, dyna ni gyd yn poeni. Dyna ni'n anelu a dyfodol ni, dyfodol beredemig glyfod yn rhydd. Mae rai yn gwrthod y syniad, ond does dim byd gweld am gael dewis Ydan ni'n byw. Mwy na darn o bapur, opsiyna mwy eglur. Mwy na darn o bapur, opsiyna mwy eglur. Diolch I Cai am y gan yna a hefyd am y fideo. Mae Cai a Gwynllian a Hedydd sy'n dod hwyrach ymlaen wedi cael eu comisiynu I ymateb yn greadigol I Ni Bia'r Dewis. A cofiwch hefyd, os chi eisiau cymryd rhan
yn y drafodaeth, defnyddiwch yr hashtag fel bod ni'n gallu rhannu nhw ar y sgrin. Nesaf ymlaen, ma ni yw meddwl, a dyma'r wefan i gael cefnogaeth, gwybodaeth a phrofiadau iechyd meddwl, a hyn i gyd trwy gyfrwng y Gymraeg. Rydyn ni'n gwybod bod materion iechyd meddwl yn bwysig i bobl ifanc. Rydych chi wedi dweud hynny wrth i ni tro ar ôl tro. Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am gwasanaethau iechyd meddwl yng Nghymru ac felly mae etholiadau'r Senedd yn holl bwysig wrth ystyried pa fath o wasanaethau sy'n mynd i fod ar gael i'r bobl sydd ei angen. Falle taw chi yw hynny nawr neu yn y dyfodol neu aelod o'ch teulu neu ffrind. Y peth pwysig yw bod y gwasanaeth sydd yna yn addas ac yn gweithio i chi pan ych chi angen e. Llywodraeth Cymru sydd hefyd yng ngofal addysg, ac mae lles yn mynd i fod yn rhan ganolog o addysg o dan y cwricwlwm newydd sydd i ddod yn 2022. Ydyn ni'n falch fod llawer mwy o bobl yn siarad mewn iechyd meddwl yn y blynyddoedd diwethaf, ac mae pobl ifanc wedi chwarae rhan bwysig iawn yn y newid agwedd hwn. Gyda'r etholiad hwn, dyma gyfle arall i chi ddylanwadu ar y drafodaeth ar iechyd meddwl. Gyda chi mae'r grym i newid agweddau tuag at iechyd meddwl. Mae gen i chi'r hawl i bleidleisio, ac mae eich llais yr un mor bwysig a llais unrhyw berson arall. Ydych chi'n ei gweld hi'n anodd neu'n aneglur sut i gael mynediad at wasanaeth iechyd meddwl, neu yn ansicr pa gymorth sydd allan yna ar gyfer eich anghenion chi? Ella bod gennych chi gwnselydd ar gael yn eich ysgol neu goleg, ond yn poeni sut fath o ddarpariaeth fydd ar gael wedi hynny. Yn anffodus yn amlach na pheidio mae'r rhestr aros am help proffesiynol yn hir, ac yn hirach fyth os da chi eisiau cymorth drwy'r Gymraeg. Dy hyn ddim yn iawn, ac mae angen symleiddio'r broses o dderbyn help, a chael system lle does neb yn cael ei troi ffwrdd. Mae angen gwasanaethau mwy hygyrch, boed hynny'n fwy o adnoddau ar-lein, mwy o gwnsylwyr dwyieithog, canolfannau lle all bobl alw heibio, ac ati. Wrth bleidleisio ar fair chwechad, ydych chi'n rhoi gwybod i Senedd Cymru bod hi'n angen rhithiol bod gwasanaethau iechyd meddwl safonol ar gael i bawb, be bynnag i sefyllfa. Mae gan bawb iechyd meddwl, a mae gan bawb yr hawl i dderbyn help. Mae derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng Gymraeg yn gallu bod yn anodd, ac mewn rhai ardaloedd yn amhosib. Ond, mae derbyn gwasanaeth o'r fath drwy gyfrwng iaith gyntaf yn hanfodol, ac yn fater o angen ac nid o ddewis. Mae gorfod derbyn gwasanaethau iechyd meddwl drwy gyfrwng eich ail iaith yn wasanaeth eilradd, ac yn gallu cael effaith andwyol ar eich triniaeth chi. Mi allwch rhwystro chi rhag mynegu eich hunan yn glir, a rhag datgelu popeth sydd angen i chi datgelu. Mi all hefyd effeithio ar eich hyder chi yn y gwasanaeth, ac ar eich gallu i adeiladu perthynas therapiwtig iach efo'r person sy'n darparu'r gwasanaeth. Mae'n hen bryd i wasanaethau ieithyddol addas fod yn blaenoriaeth i Senedd Cymru, ac mae'n holl bwysig eich bod chi'n defnyddio'ch pleidlais i gyfathrebu hynny hefo Senedd Cymru ac i fyny gwell ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Neges hynod o bwysig yn fyna, am bwysigrwydd cael gofal iechyd meddwl yn dy iaith gyntaf. Beth yw'r neges hoffech chi ei roi i'r blaid fydd yn ennill am anghenion iechyd meddwl bobl ifanc? Mae gen i fan hyn ar trydar, mae ffrind i dweud mae can cau am fod yn stuck ym fy mhen am fisoedd, lyfio fo. Fi hefyd. Lan nesaf mae gen i ni Talwla, felly myfyriwr o Gogledd Cymru i Talwla sydd yn astudio ym Mhrifysgol Caergrawnt ar y foment gan ffocysu ar ieitheg a theori rhywedd. Mae Talwla yn rhan o colectif ffeministiaidd annibynnol a elwyr yn patriarchaeth sy'n cael ei redig gan artistiaid a ysgrifenwyr o Gymru wedi ymrwymo at addysgeg ryddfrydol. Mae ethos patriarchaidd yn cynnwys cymuned, cyfiawnder a llawenydd. Helo, fi yw Talwla a heddiw dwi am drafod defnyddiad y bleidlais mewn modd ystyrlon, cyd ofal a chyfiawnder cymdeithasol. Fel y dywedodd yr ysgrifennwr ac eiriolwr Audre Lorde, self-care is an act of political warfare. Nawr, mae'n bwysig i nodi pan dwi'n trafod hyn yn ofal, mae hyn yn y bôn yn golygu hunan-gadwraeth. Y benodol yn ystod hinsawdd gwleidyddol
newidiol neu gythryblus. Fydyn ni weld gwreiddiau gwleidyddol ac athronyddol y cysyniad o hunanofal yn yr 20fed ganrif, yn benodol o fewn actifaeth ffeministaidd, yn ogystal â'r frwydr dros hawliau sifil. A sut mae'r cysyniad yma wedi cael ei hanwybyddu yn aml o fewn sgyrsiau gwleidyddol y prif ffrwd. Yn benodol ar gyfer pobl sydd ar yr ymylon o fewn y gymdeithas ac yn profi exploitation systemig a sefydliadol. Mae hunanofal yn hynod o bwysig pan ddaw hi at gyfranogiad gwleidyddol. Un rheswm dros hyn yw'r ffaith ei fod hi'n cael ei ystyried fel gweithred radical ar gyfer llawer o unigolion, oherwydd nid oes gan bawb y fraint i ymarfer hunanofal a chydwraeth. Felly, er bod hi'n hawdd meddwl am hunanofal fel rhywbeth sy'n edrych tuag i mewn neu'n ddibaid, mae'n bwysig i ni gofio bod hi'n gallu bod yn weithred cymunedol. A heddiw mwy nag erioed, mae blaenoriaethu hunanofal a gofal ar y cyd yn hanfodol o fewn unrhyw fudiad cyfiawnder cymdeithasol mewn gwirionedd. Yn fwy na hynny, gallu hi fod yn fath o wrthwynebiad, gallu fod yn fynegiant o ewyllus wleidyddol ar y cyd neu strategaeth hyd yn oed ar gyfer mudiad actifaeth. Nawr, o'n i eisiau dechrau hefo'r thema yma o ofal, oherwydd swn i'n deud bod hyn yn rhywbeth allweddol o bwysig i ystyried pan ddaw hi at ddefnydd y bleidlais. Mae angen i ni gysidro pwy yn union y mae'r blaid ydych chi'n cefnogi neu meddwl cefnogi am weithredu neu wedi bod yn gweithredu dros. O fewn theori trefniadaeth, organisational theory, mae cyd-gymorth a chyd-ofal yn gyfnewidfa wirfoddol o adnoddau a gwasanaethau er bydd pawb. Nawr, mae prosiectau cymorth cyd-fuddiannol yn fath o gyfranogiad gwleidyddol, lle mae pobl yn cymryd cyfrifoldeb am ofalu am ei gilydd yn ystod amodau gwleidyddol newidiol. Nawr, y rheswm bod fi'n trafod hyn yw i bwysleisio'r pwysigrwydd o seilio dy bleidlais, nid yn unig ar dy brofiad byw personol, ond i ystyried profiadau pob carfan o unigolion o fewn y gymuned. Dyma un ffordd o ddefnyddio dy bleidlais mewn modd ystyrlon a gweithredol. Mae hi hefyd yn bwysig i ystyried natur, addysg a rhannu adnoddau o fewn yr hinsawdd gwleidyddol heddiw. Nawr, o ganlyniad i natur gormesol ein sefydliadau trefniant a system ar y cyfan, mae mynediad at addysg ac adnoddau mwyn ymarfer cyfranogiad gwleidyddol yn hierarchaidd ei naws. Felly, mae cysylltu gofal a chyfiawnder cymdeithasol hefo addysg yn rhywbeth dylsyn ni'n wneud. Fedrwn ni mond gwirioneddu cyd-ofal a chyfiawnder cymdeithasol os dyn ni'n ymarfer rhannu adnoddau. Er enghraifft, drwy rannu adnoddau addysgiedig a blaenoriaethu'r gymuned. Mae'r theori sy'n cael ei alw'n liberatory pedagogy yn dod fewn i hyn, sef y theori bod angen i addysg bod yng ngwasanaeth i'r bobl, ac yn ei gyfarwyddo ei hun i wasanaethu anghenion adeiladu cymunedol y bobl. Fedrwn ni gysylltu'r theories yma o'r fath hefo sut i ystyried a defnyddio dy bleidlais drwy gydnabod bod angen meddwl yn fwy penagored a meddwl am fwy na jyst ti dy hun fatha unigolyn. Dwi'n meddwl mae'r ffaith ein bod ni'n cael yr hawl i bleidleisio fel pobl ifanc heddiw yn sefydliad really exciting o fewn hanes gwleidyddiaeth Cymru. Felly, mae'n rhaid i ni fanteisio ar y cyfle yma mwyn i ni allu gweld pobl sydd yn gynrychioladwy o fewn y Senedd o'r Cymru da ni eisiau gweld heddiw. Oedd neges bwerus fyna am bwysigrwydd o gofalu am ein hunain a gofalu am ein cymunedau ni hefyd. Fi'n gwybod y gloi bod gan Talula cyfr Instagram @patriarchaeth, felly mae'n werth dilyn hwnna. Fi'n gwybod fi'n dilyn maen nhw'n rhannu lot o pethau diddorol ar yr un thema os chi eisiau rannu.
mae tweet fan hyn yn dweud mae'n amser i chi droi retweets mewn i reality. Nesaf mae gyda ni Hedydd, mae fe wedi cael ei gomisiynu hefyd, a mae fe'n gyfarwyddwr o Ddyffryn Nanlle, sy'n hoffi bod yn greadigol mewn lot o feysydd gwahanol yn cynnwys ysgrifennu. Fe ddaeth yr haul i fyny eto fel disgwyl, yn drifflith drafflith rhywsut y tro hwn gyda ti yn y byd. Ac yna, o'r cryd fe dyfaist, blaguro a prifio ac ymestyn dros y ddyddiau a blynyddoedd, yn camu o un i'r llall gan ddysgu a datblygu dy enaid pitw pwysig. Degawd a hanner yn ddiweddarach yn farn unigryw, yn lygaid unigolyn ar fywyd. Fe gymais dy fyd a'i ffurfio fel clai gan mae chdi oedd Bia'r Dewis. Ac wrth o'r esgyrn dy arddegau fe dorchais dy lewis gan sylwi ar dy fyd yn fflachio a cracio i uffern, yn gweiddi a sgrechian gan redeg lawr y stryd, y dynion yn ei siwtia'n rhwygo'i cnefin gan symud ymlaen i'r arian newydd. Penderfynais di heri o'r lladdau gan mae chdi oedd Bia'r Dewis. I godi dy lais, di ddyma'r trais drwy dy dafod, a dyma ti'n chwilio am ateb i newid y byd a helpu'r claf o'i wely i sefyll unwaith eto. Feindiais dy ateb mewn adseinio dy baradwys, drwy ymladd am degwch, drwy wella a dyfrio o cnydau gwan. Dyma dy ateb i roi y bai gan mae chdi oedd Bia'r Dewis. Erbyn hyn, 2 ar 15 mlynedd ar y byd, a wedi darganfod nad wyt ti'n rhydd i'w newid, gan fod profiadau heb henaint ar ei ben ddim yn werthfawr meddan nhw, gan mae ei byd nhw yw'r un maen nhw'n treisio a pleidleisio i gadw mewn cadwyni. Meddan nhw fod ein byd ni mond yn fyd i'r rhai gan mae nhw Bia'r Dewis. Ar fachlyd plentyndod fe ddaeth gwawr newydd. Am unwaith, gobaith i'r pridd a mod a droediwn bob diwrnod, a lle roedd gwawdio nawr gwanwyn i'n barn a'n gwerthoedd. I greu y byd rydym eisiau ei fabwysiadu, a'i ddal yn dyner a balch. Sicrhau fod y dioddefaint yn llai gan mae ni Bia'r Dewis. Waw, am cerdd gyfeilgar. Dwi'n credu nes i blincio unwaith ond gwylio hwnna, ffantastig Hedydd. Diolch enfawr i bob un o gyfranwyr ni heno a hefyd i'r noddwyr sef Joseph Ranchi Reform Trust a UK Democracy am ariannu. Mae croeso i bawb sy'n gwylio i gario mlaen gyda'r trafodaeth wrth defnyddio'r hashnod Ni Bia'r Dewis. Neges cyflym cyn gorffen yw ni'n edrych am pobl 16 ac 17 mlwydd oed i gymryd rhan mewn grŵp ffocws, a mae'r prosiect gwneud i bleidleisiau 16 weithio yng Nghymru yn chwilio am bobl ifanc i gymryd rhan mewn trafodaeth y grŵp ar gyflwyno pleidleisiau 16 yng Nghymru. Mae taleb gwerth £10 ar gael am cymryd rhan, so mae hwnna'n bonus. A bydd yr ymchwil yn help wrth weld sut ni'n gallu sicrhau pobl 16 ac 17 mlwydd oed yn cael eu cynnwys mewn gwleidyddiaeth yn y dyfodol. Felly, os mae gennych chi diddordeb, mae'r link yn cael ei rhannu ar y cyfryngau cymdeithasol o gyfrifon yr urdd. A cofiwch hefyd i gyfrestru bleidleisio. Os chi heb wneud yn barod, erbyn y 4 ar 15 Ebrill, cyn i amser rhedeg mas, mae dim ond yn cymryd 5 munud, felly peidiwch yn hoffi gwneud hynny. A dyna ni. Diolch am ymuno gyda ni hen yma ar gyfer Ni Bia'r Dewis.